Aprang si Norris Today News kilang radon phasame kardom people surprise lo kardom. Pine berta thun bang nilime sami merdan phang chupi tangte non bertang ton pen arjuponita. Hauraghar Mini Stadium Complex hololong Indian Trokebra Trokar B Student Association mate check pen KSA song mangke check earning katalon po. Karbi Student Association mate check pen KSA Hauraghar Regional Committee atupen. Chiparted piponsi jakhong achiklo ni phaing korai siarni. Hauraghar Mini Stadium Complex hololong Indian Trokebra Trok Karbi Student Association mate check pen KSA song mangke check earning katalon po. Kidamtang Crescer Cap Pokera Ser Cap aning kancha khonga chiklo ni phaing ko rai siarni Karbi Student Association mate thekpen KSA song amhang pathek ponsi pining anabangki ingding trokebra trok anang plenglo bangso melong mei phu budho terang pen mei chari ponsi kongchun bang goin milik ahin pen alhi pachini ponlo bangso me ada porphai troxi pen cheng ponsi ada porphainer ka poran Hauraghat Regional Committee amai phu Budho terang ahin pen Karbi Student Association mate thek pen KSA song alama inthor pon laso phi Hauraghat Regional Committee kongchun bang goin miliga hin pen chiki mo siding pon lo labang so melong Chief Gus Hanbil Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Raju Tiso hin pen nang chitong dunsi labang so melong RDP dunlo lapente bangsu Karbi Student Association amate thek pen KSA song amhang ke pathek arni Katalon ponalong alui sarpoman pen nang chitong dun laki ex KSA President Mirjeng Kro ex AM Khonsing Rongpi Hauraghat Municipal Board Chairman Diori Lekthe anparta kaprek kithe kiding lapente ahin pen KSA sub branch atum nang chitong dun pen bangso mayalong RDP dun ringtisi nisamjin pen mai pachun ponlong lopusi nilutum Northeast Today News asai hemalong birtanang pale Parokhoa pen Pansing Rongpi report Northeast Today News. Dadhora PS aratum nun ki dobom BJP sarkar atuma phan ninga klong pen kachiro pajirpon. Dwarbaguri lakhain kro Trok constituency MSC ki parlo Dalamara Dadhora PS angkang nun ki dobom BJP sarkar atuma phan ninga klong pen kachiro pajirpon. Lasonsi Dalamara Dadhora PS aratum PMYG ahem kelong pen BJP sarkar atom phan ninga klong pen kachuro pajir pon la pen anparta ilitum kaching honai ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang la pen EM sir Richard Stockby Dalamara VDC sir Chairman Sir Korang Phar la pente Dalamara Town Chairman sir Mongol Singh Terang la pen anparta akaprek rat asai klembang phua tumaphan Dadhora PS arar tumpen suri kachuro pajir pon lopusi Pirangki athenglo lamthi chipaklang dun Dalamara pen Avinas Stockby report Northeast Today News Lage PMG ahem kilo mane ningang samane lage nili sintami ning sampik lo alang litum lahai nang hem ritang kim pithek pot nang rang pithek pot alang litum yong sinang pipe pusonte nili la so hem pu anta kim thek de jipalo do thai de jipalo la se alang litum hana ke thek ding skar biang long chari tum han tame choro lo alang li la an hem ne rit ka de ji pos na melang litum so PMG ahem nang pipensi nili non putala pusi do bom lo so hem pensi la se alang litum han ke thek ding tum han choro reto ne ang so long ke litum panamila dakar biang long cari long la CM Dr. Tuliram Ronghang la penang parta dak loke RMC Richard Indugison EM Richard Tongwi la pendak ang parta dak itum doar baguri long Chairman Sarkar Rongphar ba la penon person me anso se political leader ke theding tum hanta choro lo lang litum la haya hem nang pithek pa lang litum hanta choro lo ke rayan tokbi BJP सरकार पे PMYG हम किलोमीटर पचास कौन दिन nili ning sam oro dan man la ni putum panda BJP sarkar pen la bangso he noi pige ni tum ngrom pilla ते उधर कभी उन्होंने कितने कितने फंड CM ने फंड ना पहने डिविजन EM पहने BJP चेयरमैन ने फंड पिला नहीं पे फंड ni men ke thang do pulam tha vel ning rong lo ane la BJP sarkar pen ni phan hela he na pi ben pon ni ning rong pon ni ki dug lak la chikin dik the pen stame bang sarkar pen ni phan ni pilo bo ni ning rong pon अपने सीनियर मैनेजर थारिक थानी Nilimen ke amputeran pi नातारंग ने
Dadhora PS pe. na terapi aspek di ane pan ka juga itu menggelala nali BJP Sokar tempen Bharatiya Janata Party Sokar tempen PMA by je hem nangi pi kilong na pasak kon kan sampai Ning samdolo Dr. Tolirap rong hang sita mi alang li nang kilang pon mission lapian Dwar bagori Richard tok bisita mi alang li kang jinsu pen lapuson hem kilong dun nili ning kang sampai alang li phanda kero pilo lapian dak delomora hoi pen sita me morsing terang phan sita alang li phanda kero pilo lapian sar koirong phar phan sita me churo par pik lo alang le tum delomora ria sita me kiduk kela kado ve himi yang re tum phan lapuson kipi ke pajir pon thekapot alang li aphan puthot chuni ri dun tholo anso sinang lang pon thuji la penang lang pon thutha pusini lihin pen chuni ri lo nilia kiduk kisung alamo chikimo la pen che thanda mon e che thandam lo pete ning du o la se Denarong Matikola Patua Klamalong Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Patua Jame ke Paman Pon. Karbi Student Youth Council Mati Thiek Pen ke SYC Harakhat Regional Committee atom pen Chipatir Piponsi. Jakhonga chek lokedam tang ni phaing ko yarni Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Patua Jame ke Paman Pon. Lason si lakhain ko rapho Mahamaya constituency ke Parlupon. Denarong Ahawar Matikola Patua Klamalong Karbu Student Youth Council Mate Thiek Pen ke SYC Harakhat Regional Committee atom pen Chipatir Piponsi Jakhonga chek lokedam tang ni phaing ko yarni abangke Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Patu ajame ke Paman Pon. Bangso Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Patu Pon along. Laki Royal FC Club la pente Diamond FC Club atum si Patu Pon lo. Alang litum dorni mate hinia tim atum Patu Pen Royal FC Club atum gol hini an pilo la pente Diamond FC Club atum gol ke thoman chipi pon lo. Halapu Diamond FC Club atum abang kang tangrak la pente ke thek serajok gol phi an PC alang litum mahin pen chepahai pon det lo. Bangso ajai me ke Paman Pon along age hai po bitrarong pi pen me chari pon lo. Bangso Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Patu ajai me ke Paman Pon along alhi sar po man pen kachitong dun atuma men lake. Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Board Chairman Dharam Singh Kru Denarong Town Committee Chairman Prodip Ingti Denarong Karbi Cultural Society Ameipu Longbini Rongpi Anparta kapre kethe kidingatum chitong donsi Bangsul Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Pathua Jame ke Paman Ponalong RD Chipidun Rintisi La Bangsul Anti-Drug Campaign Football Tournament Angdung Kiti ke Pathua Jame ing Samjin Pen Katalon Pachun Pon Longlo Pusi Nilituma Perangke Pansing Rong Pi Pen Bertanang Pale Parokhwa Pen Pansing Rong Pi Report Northeast Student News Nilitum KSYC Champion Trophy Anti-Drugs Campaign nilitum laso paceton ponsi nilitum Harakhat Regional Pen Kapatir Pipon pinian ke Angdung Kiti lo laso Angdung Kiti lo kecepahay pon ke Diamond FC ke thom pen lo lapen isi bang ke Royal FC alang litum ke runners up lo ke thom pen hini lasong bong si cepahay pon lo lasi nilitum laso campaign abang nilitum kachar li pen la pen sport koson si ke damchom raki cho pen kachepe lojima hala so bang si nilitum munthi pon nilitum ke lasi araki ke cho bang ke elitum owe kimiatum nang bat piglo lasi laso bang elitum chepe helo nangi la pen sport ka pathu penta isi araki cho pen penang an chepe helo un laso katini bang do la pen student num sitame ka Charlie awar sai bang ke penang an mane ka chelong do ka Charlie pen sport laso bang nitum ka pabiji pondi laso kamatha ponsi lasi araki cho la owe kimia tum han jesemet ke owe kimia tum aphan elitum aprange football philong si munit dolap te timati di non ke isia porlo blonde philong e theklong le sita nani atok nani atawar nani gari arlo mate nani garden arlo ba nani lason karbiang long e adim da do opot hala sonan long se alang ni tume dam po hadak si rakhi ke chodam lason si do non bang ke football laso tum asap soviet akera pen laso isia ang thek
ke celong bang lo laso football ka patu laso attack an irum ponon e pesame Asia level an mangen itum labang ke continue itum champion pol las ben owe kimi tum han perang anak kerap long pesi militum ning na thapon Tante pine berda kilang sing ton pon ikok lo do mi thak mi kardong.